Stüdyomuzda öyle bir konuk var ki şöhret basamaklarını adım adım ilerlerken yaşadığı bazı sorunlardan dolayı cezaevinde gözlerini açtı. 2016 yılında uluslararası bir yarışmada Avrasya Kraliçesi seçildim. 6 kişilik çete üyesinden biri tescilli manken çıktı. Avaz avaz bağırmak istiyorum aslında. Herkese gerçeği anlatmak istiyorum. Çok ağır şekilde işkenceye maruz kaldım. Çok kötü şekilde dövüldüm. Bayılana kadar dövüldüm. Bir kız çocuğu kendi öz babasının çocuğunu taşıyordu. Ve kendi babasının çocuğunu doğurmuştu. Aileme mektup attım. Mektubum bana geri geldi. Burada olan hiçbir şeyi dışarıya yansıtamazsın diye. Gözümü açtığımda revirdeydim. Gözümü açtığımda sırtım dikiliyordu canlı bir şekilde. Yüzümde kanlar akıyordu. Cezaevinde bir mahkumun yaşayabileceği en ağır şeyleri yaşadım. 30 yıllık bir ceza sürecim oldu benim. Ve ben hayatımı çalanlara asla hakkımı helal etmiyorum. Arkadaşımı yerde kanlar içinde gördüm. Ve bunların hiçbiri bilinmiyor işte. Çok pardon. Yer altında olmaya devam edin. Yer altına hoş geldiniz tekrardan. Ben Deniz Muhammed Bahçecik. Stüdyomuzda öyle bir konuk var ki şöhret basamaklarını adım adım ilerlerken yaşadığı bazı sorunlardan dolayı cezaevinde gözlerini açtı. Sibel Demiralp ben. 26 yaşındayım. Aslen Adanalıyım. 2016 yılında uluslararası bir yarışmada Avrasya Kraliçesi seçildim. Yarışmayı kazanan ilk Türk kadın unvanına sahip oldum. 2017 yılında Türkiye'nin en iyi modeli seçildim. Şu anda oyunculuğa hazırlanıyorum. Hani bu güzel hayatınızı adım adım ilerlerken birdenbire cezaevine girdiğinizi duyduk. Cezaevine niçin girdiniz efendim? Cezaevine girme nedenimi avaz avaz bağırmak istiyorum aslında. Herkese gerçeği anlatmak istiyorum. Yıllardır susturulduğum gibi şimdi susmak zorundayım maalesef. Gerçeği benden başka hiç kimse bilmeyecek ve ben susmaya devam edeceğim. Cezaevinden çıktığınızda dünyada neler değişmişti? Cezaevinden çıktığımda başta ben değişmiştim. Her şeyim değişmişti, duygularım değişmişti, karakterim değişmişti. Ben olmaktan çıkmıştım artık. Herkese karşı, her şeye karşı öfkeliydim artık. Kimseye güvenmeyen, inanmayan, içinde koca bir sevgisi olan bir insan artık bomboş duygularla geziyordu. Öyle bakıyordu hayata. Duygularımın yanı sıra her şey değişmişti. Sanki başka bir dünyaya ışınlanmıştım. Hiç tanımadığım, daha önce hiç tanışmadığım bir dünyayla karşılaşmıştım sanki. Her şey o kadar yabancıydı ki. Sanki arabalar yeni icat edilmişti. Sanki evler ilk defa görüyordum. Yediğim yemek, oturduğum koltuk, görmediğim her şey sanki yeniden icat edilmişti. Ve ben her şeyle yeniden tanışıyormuş gibiydim. Peki cezaevi süreci boyunca siz mesela dostlarınızla görüşmüştünüz, illa olmuştur. Siz cezaevindeyken sizle görüşmeyen, sizden uzaklaşan insanlar oldu mu efendim? Çok fazla çevresi olan bir insandım. Cezaevi kapısı yüzüme kapandıktan sonra orada yalnız olduğumu gördüm. Hiç kimsem olmadığını gördüm. Tek başıma olduğumu gördüm. Anladım ki acı çekerken insan tek başınaymış. Ben orada yüzleştim bu gerçekle. Peki çıktığınızda eski çevreniz hala yerinde miydi? Ben hayata sıfırdan başlıyorum şimdi. Yeni insanlar, yeni hayat. Eski çevrem, eski hayatım. Herkesi, her şeyi ben cezaevinde bırakıp çıktım. Şimdi sil baştan bir hayat yaşıyorum. Sizin hakkınızda bazı iddialar var haberlerde. Çete üyesi olduğunuz söyleniyor. Bu bir gerçek mi? Ben bir çete üyesi değilim. Ben bir çete üyesi olmadım. Ben bir çete üyesi olamam. Bu suçlamaları asla kabul etmiyorum. Peki yaşadığınız bu durum nasıl oldu da sizi çete üyesi gibi adlandırdı? Yaşanan bir süreç vardı. İnsanların gerçeği bilmediği bir süreç vardı. Ben yıllarca aslında bunun için bekledim. Kendimi açıklamak için bekledim. O kadar çok doldum ki 3 yılda. İnsanlara konuşmak, bir insanın başına bir şey geldiği zaman konuşmak, yargılamak o kadar kolay geliyor ki içeriği hiç kimse bilmiyor. Neler yaşanıyor, aslında iç dünyasında neler var, nasıl bir çaresizlikle karşı karşıya olduğunu bilmeden herkes yargılaması o kadar, yani suçlu damgasını vurmak o kadar kolay ki. Yani ortada bir çaresizlik var. İki tarafta bir insanın önüne bir şey sunuluyor. İki tarafta da senin bitişin var. Ve o bitişten bir tanesini senin sevdiklerine dokunulmaması için seçmek zorundasın. Bu çaresizliği bilmeyen insanlar yargılamayı tercih ediyorlar. Ben bir bitişten bir tanesini tercih etmek zorundaydım. Evet, bana iki taraftan da zarar gelecekti ama ben sevdiklerime zarar gelmemesi için kendi bitişimi kabul ettim. Ve böyle suçluyorlar. Şantajcı, çeteci,
milyon tane suçla şey yaptılar beni, yargıladılar. Ben kendimi biliyorum, benim vicdanım rahat. Benim şöyle çok sevdiğim bir söz vardı. Kimsenin hikayesine gülme, yol uzun, daha seninki bitmedi diye. Ben cezaevine cümle arasında bile kullanmamış bir insanken başıma böyle bir olay geldi. Dilerim ki hiç kimsenin başına gelmesin böyle bir olay. Ama insanız, daha neler yaşayacağız. Sadece tek ricam, kimse kimseyi bilmeden, içeriğini bilmeden, anlamadan kimse kimseyi yargılamasın. Gerçekten şantaj yaptınız mı efendim? Bu dosya devlet tarafından da açığa çıktı. Ben bu dosyadan beraat ettim. Diğer suçlardan cezamı çektim. Bedelini ödedim. Artık bu konularda suçluyum, suçsuzum demiyorum. Bir şekilde bulaştım ve ben cezamı çektim. Ama şantaj, olay günü de böyle bir şey olmadı. Şantaj dosyası davamıza nasıl eklendi, o konuda da hiçbir fikrim yok. Ama ben devlet tarafından beraat ettim. Kaç yaşında cezaevine girdiniz ve cezaevinde ne kadar süre kaldınız? 23 yaşında girdim. Çocuk sayılabilecek bir yaşta girdim. 26 yaşında çıktım. Takvime göre 3 yıldı, bana göre 30 yıldı. 30 yıllık bir ceza sürecim oldu benim. Peki efendim, cezaevinde neler yaşadınız? Bize biraz bahsedebilir misiniz? Cezaevinde bir mahkumun yaşayabileceği en ağır şeyleri yaşadım. Yani bir mahkum nasıl daha fazla cezalandırılıyorsa ben en ağır şekilde yaşadım. Yeri geldi dayak yedim, yeri geldi işkence gördüm, aç kaldım, hücrede yattım, hasretlik çektim, yokluk çektim. Yani bir mahkumun yaşayabileceği her türlü her şeyi yaşadım ben orada. Kara zindan dardı. Pardon. Penceresi Çok özür dilerim. Estağfurullah. Tek yari duvardır. Cezaevinde kaldığın süreçten sonra konuşma yetini kaybettiğinden bahsetmişsin. Yani şu anda da konuşurken zorlandığını görüyoruz. Bu sana cezaevinin kattığı bir şey mi? Evet, çünkü yıllarca kendime haklı olduğumu ispat etmek için avaz avaz bağırdım. Herkese sesimi duyurmaya çalıştım. Artık bir süre sonra bana 13 yıl gibi bir ceza verdiklerinde tamam dedim artık. Yani susmanın, bağırmanın, konuşmanın hiçbir anlamı yok. Kabuğuma çekildim ve bir süre sonra 1,5 yıl kadar hiç kimseyle konuşmadım. Hiç kimseye ağzımı açmadım. Bir köşeye çekildim ve sessizliğe büründüm. Dışarıya çıktığımda konuşmayı unutmuştum ben. 2 kelimeyi bir araya getiremiyorum, toparlayamıyorum. Yani nasıl konuşulacağını unutmuştum. Peki efendim, kariyerlerinizde yükselirken cezaevine düşmek hayatınızı nasıl değiştirdi? Tırnaklarımla kazıyıp geldiğim yerden, çok zor şartlarda ulaştığım başarılardan, hak etmediğim bir şekilde birileri çıkıp hayatıma kirli ellerini sürüp hiç hak etmediğim, yani hayatımın en güzel yerinden hak etmediğim bir fare deliğine attılar beni. Hiç hak etmediğim bir şekilde. Bunun acısını hiçbir zaman unutmayacağım ve bunun üzüntüsü hiçbir zaman içimden gitmeyecek. Belki de şu anda hayatımdan 3 yıl çalınmasaydı çok daha farklı yerlerde olacaktım. Çok daha güzel yerlerde olacaktım. O kadar savaştığım, o kadar verdiğim mücadeleyi, şimdi her şeyi başa döndüm ben. Şimdi sıfırdan tekrardan verdiğim mücadelenin belki de 10 katını. Çünkü şu anda herkes tepkili bana. Çoğu insanlar bana tepkili olduğu için tekrardan sıfırdan 10 katı fazla zor bir hayatla tekrardan mücadele edeceğim. Ve tekrar o başarılara ulaşabilmeye çalışacağım. Ve ben hayatımı çalanlara asla hakkımı helal etmiyorum. Peki efendim, tekrardan işinize devam edecek misiniz? Bu kez çok daha güzel bir şekilde. Eskiden azimle çalışıyordum. Bu kez çok daha büyük bir hırs var içimde. Çok büyük bir hırsla çok iyi yerlere geleceğime inanıyorum. Bunun için de elimden gelen tüm mücadeleyi veriyorum. Tüm çalışmaları sergiliyorum. En iyi yerlere, en güzel yerlere geleceğime inanıyorum ben. Hayatımı çalanlara inat, çok daha iyi yerlerde olacağım. Karşıma kim çıkarsa çıksın tüm mücadeleyi vereceğim. Hiçbir zorluğa yenilmeden her şeye göğüs gererek en iyi yerlere geleceğime inanıyorum ve geleceğim de. Cezaevinde hiçbir taraf tutmayarak söyle, olur mu? Cezaevinde yaşam nasıl?
Cezaevinde yaşam yok. Cezaevinde hayat yok. Cezaevinde mecburi bir nefes almak var. Sevdiklerin için, seni bekleyenler için. Düşünsenize, ağaç yok, gökyüzü yok, güneş yok, çiçek yok, hayvan yok, sevdiklerin yok. Sevdiklerinle iletişim yok. Yani böyle bir hayat yok. Ben oraya topraksız mezarlık diyordum. Sadece mezarlık da orası. Sadece mecburi nefes almak zorunda kaldığımız ve nefesimizin de boğazımızda kaldığı bir yerde orası. Orada yaşam yok. Peki gökyüzünü görebiliyor muydunuz istediğiniz zamanlarda? Gökyüzünü küçük bir kareden görmeye çalışıyorduk tel örgülerin arasından. O da sayılı saatlerde. Sabah 8'den akşam 6'ya kadar görebiliyorduk. O kadar küçüktü ki artık böyle gökyüzünden uçak geçsin, kuş geçsin. Yani farklı bir şey görmek istiyorduk. Şimdi gözümü açar açmaz her sabah ilk balkona çıkıyorum ve gökyüzünü sonsuz görmenin şükrü içindeyim. Yani şükrediyorum gökyüzünü sonsuz görebildiğim için ve Her attığınız adım için mutlusunuz. Her gördüğünüz insan için mutlusunuz. ben şöyle söylemek istiyorum. Yani umarım kimsenin başına gelmez ama ben orada öğrendiklerim, yani kaç üniversite okursam okuyayım, insanlar neler görürse, ne kadar ülke gezerlerse gezsinler, asıl hayat orası. Asıl gerçek hayattan öğreneceğimiz her şey orada var. Yani herkesin gerçekten hayatın değerini bilmeyen, mutsuz olan, hiçbir şeyden memnun olmayan insanların orayı yalnızca bir hafta görmelerini istiyorum ben. Orada bir hafta yaşayan insan her şeyin değerini o kadar iyi biliyor ki, yani ben artık şu bardağı alabilmenin, tutabilmenin, böyle bir bardağı, plastikten çıktık çünkü artık her şey plastikti. Şu bardağa dokunabilmek bile benim için özgürlük. Bu sandalyede oturabilmek, bu masaya dokunabilmek, yani her şey benim için özgürlüğü ifade ediyor. Ve artık o kadar küçük şeylerle mutlu oluyorum ki ve o kadar büyük acıları görsem de bu saatten sonra hiçbir şeyin beni üzemeyeceğini, asıl üzüntünün, asıl acının orası olduğunu gördüm çünkü ben. Yani orayı yaşayan insan yani her şeyin değerini biliyor. Yaşadığı her şeyin, yattığım yatağın, oturduğum koltuğun, yediğim yemeğin, yürüdüğüm yolların 21 adımdan fazla bir adım atabiliyorum ben. Her gün bunun mutluluğunu yaşıyorum. Her sabah uyandığımda dışarıya çıkıp 22 adım atıyorum. Bilerek, beni mutlu etmesi için. Çünkü orada en çok ihtiyacım olan şey buydu. Adımlarımın kısıtlı olmamasıydı. Attığım adımlarda gözümü kapatıp dışarıda olduğumu hayal ettiğimde 21 adımdan sonra karşıma koca duvarlar çıktığında o zaman gerçeklerle yüzleşiyordum ve diyordum ki dışarıda ben çok küçük şeylere nasıl üzülüyormuşum, nasıl ağlıyormuşum, nasıl mutsuz olabiliyormuşum. Meğer mutlu olabileceğimiz o kadar çok güzellikler varmış ki, bir çiçeğe dokunmak, bir ağacı görebilmek, bir hayvana sevebilmek. Bunların yokluğunu gördükten sonra, yaşadıktan sonra anlıyorsun hayatın her anından zevk almayı, mutlu olmayı. Aslında hiçbir şeye üzülecek kadar zamanımız yokmuş. Yarın ne olacağımızı bilmiyormuşuz. Çünkü ben öyle bir hayattan öyle bir hayata geçtim ki her şeyin değerini bilmeliyiz. Öyle bir hayat var. Mahrumiyet, yokluk, yani yokluklar ülkesi olan bir hayat var. Şu bardağın dokunabilmek için ne dualar eden insanlar var orada. Yaşadığımız hayatın değerini bilmeliyiz. Özgürlüğümüzün tadını çıkarmalıyız. Yarın ne olacağımızı bilmiyoruz çünkü. Az evvel konuşurken özgürlükten bahsettiniz efendim. Biz de merak ediyoruz. Size göre özgürlük nedir? Özgürlük derin bir nefes almak bana göre. Nefes alırken nefesimin boğazımda kalmaması demek. Çünkü ben oradayken nefes almaktan bile insan mutsuz olur mu? Nefes almaktan artık nefret eder mi insan? Benim için özgürlük derin derin nefes almak demek. Tüm oksijeni içime çekmek demek. Eğer rahat nefes alabiliyorsam, boğazımda düğümlenmiyorsa ve aldığım nefesten mutluysam benim için özgürlük bu. Peki cezaevi süresi boyunca hiç intihar gördünüz mü?
İntihar çok gördüm. Çok fazla engel olmaya kalktım. Dışarıdayken kan görmeye dayanamazdım. Kan gördüğümde bayılan bir insandım. O kadar bu konuda hassastım. Benim oda arkadaşım ilk bir aylık mahkumdum ve nerede olduğumun farkında değildim henüz. Kimler bu insanlar, kim neler oluyor, kavga olduğunda bile korkan bir insanken arkadaşımın bir gece yarısı bileklerini kestiğini gördüm. Ve kanlar fışkırıyordu. Kan görmeye dayanamazken arkadaşımın bileğini ölmesini engellemek için kendi ellerimle bileğini, damarlarını tuttum. Ve arkadaşım elimde can çekişiyordu. Ve bunu dışarıya duyurmamız yarım saati aldı. Sabah 5'te intihar edilir mi diye üzerine bir de laf yedik biz. Üzerine bir de azar işittik. Üzerine bir de hakaretler işittik. Arkadaşım orada kanlar içinde can çekişirken biz üzerine bir de ceza aldık bağırdığımız için. Arkadaşımız ölüyor, yardım edin dediğimiz için. Arkadaşımız hastaneye götürüldü. Hastaneden çıkar çıkmaz bir bakıma ihtiyacı varken arkadaşım hücreye atıldı. Neden canına kıyıyorsun? Neden devleti uğraştırıyorsun diye. Arkadaşım bir de üzerine 6 ay ceza aldı. Buna benzer çok fazla şeye şahit oldum. Kafasını duvarlara vurup kendini öldürmeye çalışanı gördüm. Demirlere çarşaftan ipler yapıp boğazından sallananı gördüm. Şah damarını kesenleri gördüm. İlaç içenleri gördüm. O kadar çok intihara şahit oldum ki belki de cezaevinde unutamayacağım en korkunç anlar o anlardı. Peki. Bir insanın ölümüne şahit oldum. Gözlerimin önünde bir insan öldü. Artık oraya dayanamadığı için, orası dayanılmaz bir yer olduğu için gözlerimin önünde bir kader arkadaşım öldü. Sabah sayıma uyanmadan, sabah 8'deydi sayım. Öncesinde yatağında göremediğim için dışarıya çıktım çünkü psikolojisi iyi değildi. Ortak alan var. Oraya çıktığımda arkadaşımı yerde kanlar içinde gördüm. Ve bunların hiçbiri bilinmiyor işte. Hiçbirini söylemiyorlar. Asla. Hastalıktan öldü diyorlar. Kız intihar ediyor, ölüyor. Hastalıktan öldü diyorlar. Peki cezaevinde ne yiyip ne içiyordunuz? Yemekler nasıldı? Bu konuda sesimi duyurmayı çok istiyordum. Öncelikle böyle bir soru hazırladığınız için gerçekten size ve ekibinize çok teşekkür ederim. Biz teşekkür ederiz. Çünkü, İyi ki geldiniz. Teşekkür ederim. 3 yıl boyunca ben bunun dilekçesini yazdım sürekli. Ama maalesef dilekçeler hiçbir yere ulaşmadan yırtılıp atıldı. Biz orada kokmuş bulgur yiyorduk. Tarihi geçmiş bulgur pilavı yiyorduk. Her gün bulgur pilavı, her gün içinden böcekler çıkan, kokan, tarihi geçmiş ne varsa her şeyi bize yediriyorlardı. Burada hayvanları şey yapmak istemiyorum ama yani bir köpeğin önüne verdiğinizde yemeyecek bir yemekleri veriyorlardı. Ve çoğumuzun maddi durumu iyi olmadığı için bu yemekleri yemek zorundaydık. Mecburduk yani ölmemek için o yemekleri yemek zorundaydık. Cezaevine ilk girdiğim an 2 gündür nezarette olduğum için o kadar açtım ki stresten yemek yiyemiyordum ve geçici koğuşa almışlardı bizi. Bize bir yemek getirmişlerdi. Yemeğin içinde kenarında bir böcek vardı resmen. Böceğin parçaları. Böcek orada ve yemek bulgur pilavıydı. 2 tarafa da bulgur pilavı vermişlerdi. Ben o günü hiç unutmuyorum. Ve hala yıllardır çıktığımdan beri asla bulgur pilavı yemiyorum. Ve bundan sonra da yiyeceğimi düşünmüyorum. İlk geldiğimizde o kadar açım ki ve ben kalp hastasıyım. İlaç içmek zorundayım. Bir şeyler yiyip. O bulgur pilavının şu uzaklıkta kokusu geliyor bana. Öyle bir kokuyor ki. Temmuz ayındayız. Pilav belli ki dışarıda kalmış. Ve tarihi geçmiş bir pilavla yapılıyor. Tepsinin kenarında böcekler yürüyor. Bize bu yemeği vermişlerdi. İlk cezaevi yemeğiyle o gün tanışmıştım ben. Ve anlamıştım ki bize gerçekten insan muamelesi yapılmayacaktı orada. Peki görüş günlerinizin atmosferinden biraz bahseder misiniz bize? Annemin bir görüş gününü unutamıyorum. İlk görüş günümdü. İlk defa görüşüme gelmişti. 1 yıl sonraydı. Annemi ilk defa görüyordum. Bana mahkememin açıldığını, ilk mahkemeye çıkacağımı haber vermek için gelmişti. İçimde bir umut vardı çıkacağım diye. O sevinci oradan beraber ayrılırız diye.
Anneme dedim ki, geleceksin değil mi anne yanıma? Mahkemede sen de olacaksın değil mi? Senin gücüne, kuvvetine, senin desteğine ihtiyacım var benim. Annem orada hıçkırıklara boğuldu. Ben gelemeyeceğim kızım, beni affet dedi. Nasıl yani dedim. Nasıl gelemeyeceksin? Ben gelemeyeceğim, yapamayacağım dedi. Neden anne dedi. Ben sana 2 kez taş takılırken izledim dedi. O kahkahalar atan mutlu kızı izledim dedi. Benim başarılı çocuğumu izledim dedi. O çok güçlü kadını izledim dedi ben. Mahkemede sana kelepçe takılırken seni görmeye dayanamam dedi. Benden bunu isteme dedi. Kelepçeler içindeki çaresiz kızı görmek istemiyorum dedi. Aklımda böyle kalmasın dedi. 100.000 zarar yazmışlar. Ben gurbet mahkumuydum. 3 yıl boyunca ailemi görmedim. Görüşe çıkmıyordum. 3 yılda annemi sadece 3 kez görebildim. Senede 1 o da. Görüş günleri gurbet mahkumları için çok daha zordur. Eğer görüşçün yoksa o ceza senin için anlatılmaz bir hal alıyor. Yani tarifi yoktu o görüş günlerin benim için. Her hafta Perşembe günüydü görüş günleri. Sabah 11'deydi. Görüşçüsü gelen herkes sabah erkenden, sabah 6 gibi uyanır. Hazırlanmaya başlarlardı. Çünkü herkes ailesine iyi görünmeye çalışırdı. Herkesin içi kan ağlarken elimizde olan malzemelerle makyaj yapmaya, saçlarını bir şekilde böyle elde olan imkanlarla güzelleştirmeye çalışırlardı. Sevdiklerine, ailelerine, annelerine iyi görünmek isterdi herkes. Onun heyecanı, herkes kısıtlı kıyafetlerimiz olduğu için herkes birbirinden kıyafetler alırlardı, hazırlarlardı. Bayram çocukları gibilerdi aslında. Akşam herkes kıyafetlerini hazırlayıp, ayakkabılarını temizleyip çok güzel, o şartlarda bile çok güzel görünmeye çalışırlardı ailelerine. Görüşçüsü olmayan benim gibi insanlar, 36 kişiydik ama benim olduğum koğuşta 35 kişi görüşe çıkıyordu. Sadece ben kalıyordum koğuşta. Çünkü benim ailem Adana'daydı. Gelemiyorlardı. Gelmelerini de istemiyordum. Beni öyle görmelerini istemiyordum. Sabah 10.30'da görüşçülerin ismi okunurdu. Ben gelmeyeceklerini bilirdim ailemin. Gelmeyeceklerini bilirdim ama gelmelerini de çok istiyordum. Her sabah uyanırdım ben de. Kimseye belli etmeden anonstan adımın okunmasını beklerdim. Belki sürpriz yapmışlardır derdim. Belki gelmeyin dediğim halde belki görmek istiyorlardır diye düşünürdüm. Çünkü bunu istiyordum. Çünkü o kadar özlüyordum ki. Orada tek teselli ailen, sevdiklerin. Görüş günleri olunca insanlar mutluluktan uyuyamazdı. Ben tedirginlikten uyuyamazdım, korkudan uyuyamazdım. Acaba gelecekler mi derdim. Herkes ismi okunduktan sonra bir tek ben kalırdım. Merdiven vardı, oraya otururdum. Adımın okunmasını beklerdim. Yine her ihtimale karşı görevliye sorardım yine. Ben var mıyım diye. Artık herkes tanıyordu benim gurbet mahkumu olduğumu. Çok Penceresi dardı, tek yarı duvardır, tek yarı duvardır. Peki Sibel Hanım, siz cezaevinde hiç işkenceye maruz kaldınız mı? Kaldım. Çok ağır şekilde işkenceye maruz kaldım. Çok kötü şekilde dövüldüm. Bayılana kadar dövüldüm. Hem psikolojik şiddet hem bedensel şiddete maruz kaldım. Ama sesimi çıkaramadım. Sesimi çıkarmama izin vermediler. İlk şiddete maruz kaldığım olayı anlatmak istiyorum. Koğuş ağları dediğimiz sistem hala devam etmekte günümüzde. Koğuş ağalarımızın sözü dinlenmeli.
Onlar ne derse onu yapmalıyız. Onlara karşı gelirsek eğer ya dayak yeriz ya müdüriyete şikayet ediliriz ve bizi en kötü koğuşlara atmalarını sağlarlar. Bir mahkum gelmişti. Maddi konuda çok fazla durumu kötü olan bir mahkumdu. Kimsesi olmayan bir mahkumdu. Cezaevinde kimsesizsen eğer her türlü işkenceye, şiddete maruz kalmak zorundasındır. Her türlü kötülüğü, her türlü cezayı en ağır şekilde sen çekmek zorundasındır. Kimsen yoksa eğer. Ben kimsesiz olduğum için bir süre geçtikten sonra artık kendimi savunabiliyordum. En azından sesimi çıkarabiliyordum. Yeni gelen mahkumlar bu sistemi bilmedikleri için ne denirse onu yapmak zorundalardı. Koğuş mümessilerinin ya çamaşır yıkayanı olacaksın ya onlara sigara alacaksın. Eğer sesin çıkmıyorsa, eğer müdüriyete şikayetini belirtemiyorsan, bu korkaklıktaysan. Yine bir gün bir mahkumdan kantin yapması istendi. Mahkum ağlayarak paramın olmadığını, dışarıda kimsenin ona destek olmadığını, kendisinin zaten zar zor şartlarda hayatını orada idame ettirebildiği kadar idame ettirebildiğini, yani bunu gözyaşlarıyla yalvararak o kendini çok güçlü sanan insana anlatmaya çalışıyordu. Herkes kulağını kapatmıştı. Herkes köşeye çekilmişti. Ben bu işin vicdanımı susturup ben bu konuya bulaşmak istemiyorum diye herkes köşesine çekilmişti. Ben buna sessiz kalamadım. Gidip koğuş müessesinde bunu yapamazsın dediğimde sonrasını hatırlamıyorum. Gözümü açtığımda revirdeydim. Gözümü açtığımda sırtım dikiliyordu canlı bir şekilde. Yüzümde kanlar akıyordu. Kendime gelemeden ayağa kaldırıldım ve hücreye atıldım. Neden? İçeride birine karşı geldiğim için. Neden? İçeride düzeni bozmaya çalıştığım için. Ama ben adaleti arıyorum. Ben mazlumlara zulmedilmesini istemiyorum. Ben kimsesiz mahkumlara çamaşır yıkatılsın, kantin yaptırılsın istemiyorum. İnsanların zaten acısı kendisine yetiyor. Üstüne bir de böyle psikolojik şiddet görsün istemediğim için psikolojik şiddeti önlemeye çalışırken bedensel bir şiddet gördüm ben. Ve susturuldum. Çok güzel susturuldum. Aileme mektup attım. Mektubum bana geri geldi. Burada olan hiçbir şeyi dışarıya yansıtamazsın diye. Telefonda konuşuyordum. Bıçaklandım demeye kalmadı. Telefon kapandı. Müdüriyete çağrıldım. Buradan hiçbir bilgi veremezsin dediler. Ben yine kendimi hücrede buldum. Telefon yasağım geldi. Görüş yasağım geldi. Buradaki bilgileri dışarıya sızdıramazsın. Ne yaşarsan yaşa burada kalacak dediler. Sustum. Peki cezaevinde hiç unutamadığın bir mahkum arkadaşın oldu mu? Hala rüyalarımda, kabusumda hatta, kabuslarımda olan bir mahkum var. Yani dışarıda dinlediğimde şehir efsanesi diyebileceğim, romanlardan alıntı diyebileceğim, birinin uydurması diyebileceğim kadar gerçek hayat hikayeleriyle karşılaştım. Ve bir tanesi vardı ki, söylemeye benim dilimin varmadığı, kelimelerimin boğazımda düğümlendiği bir olayı 23 yaşındaki bir kız yaşamıştı. Kendi babasından hamile kalmıştı. Kendi öz babasından hamile kalmıştı. Ve kendi babasının çocuğunu doğurmuştu. Ve çocuğu elinden alınmıştı. Babasını öldürdüğü için cezaevine gönderilmişti. Ve onun o sayıklamaları, onun o bağırışmaları, onun o yani söylediği sözcükler gerçekten kan donduruyordu. Bir kız çocuğu kendi öz babasının çocuğunu taşıyordu. Çocuğunu doğurmuştu. Kocası mıydı, babası mıydı? Çocuğunun babası mıydı, çocuğunun dedesi miydi? Kimdi o adam? Yoksa kendi çocuğuyla kendi torununun Azrail'i miydi?
Kimdi o adam? Ben yıllarca bunu düşündüm. Ve o mahkumu hiç unutamıyorum. Geceleri o çığlıkla uyanmasını, yastıktan bir çocuk yapmıştı. Çocuğunu vermemişlerdi ona. Akıl sağlığı yerinde değil diye çünkü. Akıl sağlığı olması mümkün değil artık çünkü. Kendi babasının çocuğunu taşıyordu o kız. Ve bunu adamı öldürdüğü için, babasını öldürdüğü için cezalandırılıyordu. Burada cezalandırılması gereken kişi kimdi ya? Yıllarca ben kendi üzüntümü bir köşeye bırakıp, kendi davamı, dosyamı, kendi yaşadıklarımı bir köşeye bırakıp, onun dosyasını, onun yaşadığı şeyi sorguladım. Ve bunu söylerken utanıyorum ama yaşadığım olaydan sonra halime şükrettim ben. Neler var diye, ne var diye. Diyorum ya, o kadar çok hayat hikayesi dinledim ki ben. Ama onunki kadar hiçbiri etkilemedi beni. Ve hala unutamıyorum onu. Söylediği bir söz hala kulaklarımda çınlıyor. Aklını kaybetmişti artık, normal insan gibi davranmıyordu. Bir gece uyandı, yastığına kendi çocuğunun kıyafetini istemişti. Kendi çocuğunun kıyafeti gelmişti. Onu giydirmişti küçük bir yastığa. Çocukla konuşuyordu, gerçek bir çocukmuş gibi. Bir gece kalktı, koğuşu ayağa kaldırdı. Çocuğum ağlıyor, susmuyor diye. Çocuğum babasını istiyor dedi. Sonra bağıra bağıra ağlamaya başladı. Babası gelirse benim de babam gelmiş olacak dedi. Gelmesin dedi. Ama çocuğum da babasını istiyor dedi. Çocuğumun babası gelsin, benim babam gelmesin dedi. Sadece onun yaşadığı değil yani, o yaşarken delirdi. Onu görüp delirmemek mümkün değildi. Yine sevda var Sibel Hanım, hiç tahliye umudunuz var mıydı içerideyken? Yoktu. Artık bir süreden sonra yoktu. Yani çok uzun zaman kaldım ben. İlk zamanlar suçsuz olduğumu biliyordum. Yani bir şekilde adalet yerini bulacak ve ben dışarı çıkacağım dedim. Yani bir şekilde gerçekler ortaya çıkacak diye bekliyordum. Sonra her mahkemeden sonra biraz daha umudum kesildi. Ben 13 mahkeme gördüm. 13 mahkeme boyunca susturuldum. Her taraftan susturuldum. Beni bu duruma sürükleyenler tarafından susturuldum. Mahkemece susturuldum. Mağdurum diyen kişi tarafından susturuldum. Artık onları yaşadıktan sonra tamam dedim. Bitti. Ben ne kadar konuşursam konuşayım, ben buradan çıkamayacağım artık. Ben burada öleceğim artık dedim. 1,5 yıl sonra cezamı aldığımda 13 yıl dendiğinde bana koğuşa gidip intihar ettim. Çünkü artık bir daha dışarıyı göremeyeceğimi düşünüyordum. Ve kimsenin benim sesimi duymayacağını, kimsenin bana ses olmayacağını, kimsenin benim orada haksız yere bir ömür geçireceğimi duymuyorlar mıydı, umursamıyorlar mıydı? Bu haksızlığın karşısında daha fazla ne kadar yaşayabilirdim ki? Bir avuç dolusu ilaç içtim. Hastaneden geldim, bileğimi kesmeye çalıştım. Çünkü artık hayattan vazgeçmiştim. Hayat benim için bitmişti o günden sonra. O güne kadar hala bir umudum vardı. 1,5 yıl boyunca her gün ben dolaba kıyafetlerimi yerleştirmeden bekledim poşetle. Ben çıkacağım dedim ya. Mahkeme görmeden de birileri bir yerlerden bir şey bulacak ve ben suçsuz olduğumu ispatlayacağım. Ben buradan çıkacağım diyordu. Ta ki infaz kararı verilene kadar. O günden sonra artık hiçbir şeye karşı umudum kalmamıştı. Tahliye olmak mı? Bu imkansız bir şeydi benim için. Bir süre sonra
Ceza aldıktan sonra annem geldi görüşüme. Annemin bazı sözlerinden sonra ben tekrardan umutlandım. Tekrardan orada, yaşamın, hayatın olmadığı bir yerde tekrardan hayata tutundum. Ve o tahliye günü benim için belki de yani ondan öteye bir mutluluk yaşamadım henüz ben. Tahliyesin dediklerinde ansızın gelen bir haberdi çünkü. O anı anlatmak istiyorum. Paylaşmak istiyorum mutluluğumu. Çünkü benim bu hayattaki galiba en mutlu olduğum an o andı. Tamamen hayattan umudunu kesmiş bir insan düşünün. Ya da kupkuru kurumuş bir toprak düşünün. Yeniden filizleneceğini düşünün yani. Ya o anın sevincini anlatamıyorum ya. Bir gün yine temizlik yapıyorum, çamaşır yıkıyorum. Orada çamaşır makinesi olmadığı için elimizde çamaşır yıkıyorum. Artık kendimi oradaki hayata adapte etmiştim. Yani oranın düzeni, kuralları neyse hayatımı orada bir dünya kurmuştum kendime. O dünyada yaşıyordum ben. Bir gün yine temizlik yaparken hiç beklemediğim bir anda savcının kararıyla tahliye haberim geldi. Cezam çok bulunmuş ve düşürülmeye karar verilmiş. Koğuştan bir kıyamet sesi koptu, tahliyesin diye. Ben şey yapıyorum, şaka mı yapıyorsunuz diyorum ya. Ben değilimdir yani artık dışarıyı görmek mi? Gökyüzünü görmek mi? 10 yıl. 10 yılım var çünkü. 10 yıla hazırlıyorum ben kendimi. Aşağı koşup memura elinden kağıdı almaya çalışıyorum. Gerçekten ben miyim? Ben miyim? Benim adım mı? Gerçekten ben özgürlüğüme mi kavuşacağım yani? Ben buradan dışarıya adım mı atacağım diye böyle çığlık çığlığa bağırıyorum orada. Sonra arkadaşlarım sakinleştirdi. Hazırlandım. Dışarıya adım attım. Yani dışarıya adım atmadım aslında. Dışarıya koştum. Kapıdan beni dışarıya çıkardıklarında ya o Malta'yı artık özgürlüğüm için yürüyordum ben. O kapıdan artık özgürlüğüme açılıyordu o kapı benim. Dışarıyı görecektim, gökyüzünü görecektim. Ağaçlara dokunacaktım. Anneme doya doya sarılacaktım dakikasız. İstediğim an arayacaktım artık. Dışarıya çıkardılar beni. O kadar umudumu kesmiştim ki bir yanlış anlaşılma vardır diye elimde bir poşet, sadece mektuplarımın olduğu, dosyamın olduğu bir poşet, her şeyimi orada bırakmıştım. İstanbul'un Bakırköy'ün ortasında koşuyorum ama. Öyle bir koşuyorum ki tekrar bir yanlış anlaşılma olacak da beni içeriye alacaklar diye. Çünkü bu imkansız geliyordu bana. Koşa koşa gidiyorum. Ne kadar koştum bilmiyorum. Koşa koşa uzaklaştım oradan. Sonra bir durdum, bir soluklandım, bir baktım böyle. Dedim ki ben dışarıyı görüyorum. Yanımda kimse yok, asker yok, memur yok, kolumda kelepçeler yok. Dışarıdayım, özgürüm. Koşuyorum ben, 3 yıl sonra koşuyorum. Yürüyorum. Kimsenin bir etkisi yok, baskısı yok. Yürüyorum ya, tek başımayım. Hemen gidip bir ağaç buldum, çimenlik. Önce hemen ayakkabılarımı çıkarıp toprağa bastım. Çiçekleri okşadım, ağaca sarıldım. Gökyüzüne dakikalarca baktım böyle. Sonra birini durdurup o kadar belliydi ki cezaevinden çıktım. Elimde garip bir şekilde garip bir kız, bir yırtık, eskimiş, yıllarca kalmış bir poşet. Birkaç kişiyi durdurdum. Telefonunuzu kullanabilir miyim dedim. Bir zamanlar hayranlıkla izleyen belki de insanlar bana iğrenerek tuhaf bir şekilde bakıp hayır deyip gittiler. Ben kendimi böyle o kadar aşağılık hissetmiştim ki o anda. Olsun dedim. Buna rağmen, her şeye rağmen özgürüm ben. Sonra bir yere gidip birinin telefonunu kullanmaya ikna ettim. Her şeyi anlattım. Cezaevinden yeni çıktım dedim. Anneme ulaşmam lazım ama o kadar heyecanlı, o kadar telaşlıyım ki. Annemi aramam lazım diyorum. Ne olursunuz yalvarıyorum, telefonunuzu verin bana. Annemi aramam lazım, bunu söylemem lazım diye. Telefon günümüz değildi o gün. Annemi aradım.
Annem panik bir şekilde ne oldu, bir şey oldu falan dedi. O kadar umudumuz yok ki artık çıkmama. Anne sana geliyorum dedim. Ne diyorsun dedi. Anne sana geliyorum ben dedim. Annem orada sevinçten bayılmış. Ablam aldı telefonu. Ne diyorsun dedi. Size geliyorum ben dedim. Bitti. Özgürüm artık. O kadar korkuyordum ki annemi bir daha doyasıya sarılamayacağım diye. Çünkü her telefonda artık dayanamıyorum artık diyordu. Galiba bir daha seni göremeden bu dünyadan göçüp gideceğim diyordu. Çünkü senin acına dayanamıyorum ben diyordu. Ben her defasında annemi ikna etmeye çalışıyordum. Anne af çıktı. Bir hafta sonra çıkacağız. Bir gün sonra çıkacağız. Bir ay sonra çıkacağız. Kesin çıkacağız diyordum. Kendimi kandırmaya çalışıyordum. Bir ay daha dayansın. Bir hafta daha dayansın. Biraz daha umutlansın. Bir yerden sonra artık o da inancını kaybetmişti çünkü. Kandırma beni kızım, gelmiyorsun diyordu çünkü. Gelmeyeceksin diyordu. Ben bir daha sana sarılamayacağım diyordu. Bitti. Şükürler olsun. Kavuştum anneme. Veda etti ve de dağlara yatağı yorganı halı düştük yollara. Gülü çemeni değişmiş kör betonlara. Aklıma düştükçe anam içim yanıyor. Peki seni cezaevine sürükleyen o suçtan dolayı pişman mısın? Ben pişman olacak bir suç işlemedim. Eğer çaresizlik bir suçsa ben çaresiz kaldım. Pişman olacak hiçbir şey yapmadım. Şimdiki aklım olsaydı evet, belki bazı şeyleri daha farklı bir şekilde yapardım. Yine yapar mıydım? Yapmazdım. Kesinlikle yapmazdım ama geriye dönüp düşündüğümde pişman olabileceğim hiçbir şey yoktu ortada. Benim yaptığım bir suç yoktu ortada. Ben pişman değilim. Ben sadece çaresizim. Çaresizlik bir suçsa eğer, evet ben çok büyük bir suçluyum. Peki ağzına yüreğine sağlık. Var mı son olarak söylemek istediğin bir şeyler? Yani bir mahkum olarak, özgürlüğüne kavuşmuş bir insan olarak çok kısa bir şey söylemek istiyorum. Sadece herkes özgürlüğünün değerini bilsin. Herkes sevdiklerinin değerini bilsin. Herkes annesinin değerini bilsin. 10 dakika, haftada 10 dakika konuşacak kadar sınırlı değilse aramanız, lütfen annenizi her gün arayın. İlk fırsatta gidin. Sevdiklerinizle aranıza mesafe girdikten sonra her şeyi anlıyorsunuz. Hayatınızda olan her şeyin değerini bilin. Hayat yaşamak için gerçekten çok güzel. Tüm zorluklara rağmen, tüm kötü insanlara rağmen hayat gerçekten çok güzel. Umarım anlattıklarından insanlar faydalanmışlardır ve inşallah anlattıkların insanlara tesir eder. Rabbim sana bir daha o karanlık yerlere göstermeyi nasip etmesin. Ben de sesimi duyurmama yardımcı olduğunuz için size ve tüm ekibinize çok teşekkür ederim. Çok sağ olasın. Tekrardan buluşmak ve görüşmek ümidiyle. Dostlar, hoşça kalın.